Ahibo parise, ahise. Jisu Krista laga naam te aha ase. Aro eki hoi kena jabole nohoi. Etu ami biswas ase. Apuna kotha laga revelation, taja taja revelation loi kena jabole ase. Etu ami biswas ase. Pobitro Atma apuni ami laga bichar chola nimite, ami laga mukh chola nimite, ami ke chola nimite dhanyabad di ase. Etu sob Jisu Krista laga naam te ami khan mangi ase, dhanyabad di kena. Amen. Hallelujah. Dangor talia di kena nije ke bohibo pare apuni. Thank you. Hallelujah. Online sa manu khan ke bi sob ke ami aji Merry Christmas kobole mon ase. Hallelujah. Pura gota dunia te aji Christmas, Krista celebration kuri kena jai ase. Aji laga din te manu khan etu tofa khan, presents khan bhag kuri kena jai ase manu khan. Etu laga season te manu khan ke wish kuri ase, manu khan ke bless kuri ase, manu khan ke di ase. Etu laga season to manga laga season nohoi to. Christmas to hoile ki pabo eneka nohoi. Christmas to hoile ki dibo etu laga ase to. Aro etu to hoile Isor para first tai di kena shuru kurise to. Sob para dangor bhabibole napara laga tofa, ta laga chokra. Etu karne Jisu Krista to celebrate kora to hoile pura pirthibi te deserving ase. Jisu Krista laga jonom din to hoile pura gota dunia, pura manushya, human race para etu celebrate kora to hoile deserving ase etu to hoile. Ami khan nabuja nimite ase to, etu religion laga kotha nohoi. Etu life laga kotha ase. Jita manu etu bujibole shuru hoi jai, life to hoile same nathaka hoi jai to, ekdom bodli hoi jai. Jisu Krista to hoile Baba Isor laga ekdom precious, ekdom morom laga tofa ase pura pirthibi nimite. Hallelujah. Etu karne etu sob jaga te ami khan celebrate kore. Etu karne online te sa manu khan ke bi ami koi ase, Merry Christmas. Ami khan sob ghor ghor te, apuni khan la sob ghor ghor te, aji apuni khan etu huni thaka time te, Jisu Krista laga bare te huni thaka time te, ami biswas ase. Ami biswas ase. Isor kam kuribo apuni laga ghor te bi, aro apuni laga ghor te restoration ahibo, shanti ahibo, anand ahibo. Hallelujah. Praise God. Sob ahibo. Aro ami khan bishi time bi nai. Etia Jisu Krista ahi jabole time hoi jaise to. Jisu Krista ahi jabole time hoi jaise. Etu karne ami khan New Year te service kile lobo this time koa to hoile, ami khan ekta service bi charibole mon nai. Jisu Krista aha time te to hoile ami khan para tok to hoile Isor laga kotha koi thaka time te, Isor laga kam kuri thaka time te aha to moja lage. Hallelujah. Ami sida kotha kobo, whole dunia ami laga kotha buji ase koile mane. 2020 laga saal to bishi challenging thakise. Hoile bi etu to eko bi nohoi. Sabi, 21 te ki hobole ase. Ami etu pirthibi ke sai kena koa nohoi de. Ami laga focus to hoile pirthibi phale nohoi. COVID-19 hobo pare, COVID-21 hobo pare, hobole ase aha saal te. Pirthibi para ki bi phelabi na, cancer phelabi, bimari phelabi, etu khan to sob to ami khan body of Christ nimite nohoi. Etu to hoile ene eneka he dismiss kuri de ami khan. Ami khan etu nimite iman bi chinta nai. Hoile bi ami khan kile serious hoi ase church to koile mane, because body of Christ to etia ready hoi jabole time hoise to. Kile koile matha to ahi ase de. Matha to ahi ase, ta laga body yate ase to. Jisu laga body to hoile yate ase to pirthibi te. It is called the body of Jesus nokoi to. The body of Christ. Etu lobole ahi ase. Ami khan thaka tok to hoile Saitan ta laga matha uthabole napare to. Uthai sabi na, uthai sabi to, ami challenge kuri ase, uthabi na. Uthabi, Saitan kobi, kun kun kobi, age te ahi kena dekhai sabi to. Prarthana bi nokoribo, khali suku ekta para eneka sai dibo, sabi ki hobo. Hallelujah. Body of Christ kiman shakti ase, kiman powerful ase, etu pirthibi para dekha nai de etia loge. Hallelujah. Moi laga excitement to etu ase, Jisu ahi ase. Wow, hallelujah. Ami khan la kam toh ki ase? Ready thakibole ase. Etu piche te next chapter te ami khan jabole ase. Aro kiman moja hobole ase na. Wow, hallelujah. Jeet he jeet. Etu prithibi te bi jiti kena jai ase ami khan. Next life te bi jiti kena jabole ase ami khan. Jiti jiti kena jabole ase toh. In all these things, we are more than conquerors through him who loved us and gave himself for us. Wow, hallelujah. Ami khan jita manu ase toh. Prithibi te toh bia khobor, bia khobor, bia khobor, bia khobor ase toh. Hoile bi biswasi manu nimite khali khushi laga khobor ase. Kiman bi bia khobor ahibi na, etu majo te ami khan nimite khushi laga khobor toh ase toh. Hallelujah. Hallelujah. Jisu Krista he mohan laga raja toh ase toh. Amen. Hallelujah. Ami khan nimite kiman khushi laga kotha ase na. Prithibi phale bishi nasabi. Mon dukh hoi jabo. Kumba toh sai na. Ek saal pura eneka hoi kena ase. Hasibole napare. Ami nimite tohle shanti para moi ghumai. Shanti para uthe. Ami TV nasai toh. TV news nasai toh ami. TV te ajikali news he napai. Etu sob prophetic hoi jaise tahan. Prophecy he de sob. Hallelujah. Newspaper khan ami napore toh. Kile? Good news nai toh. Ami nimite khali good news he kobi ami. Ami bad news te biswas nokore toh. Ami bad news bhal bi nalage, ami bad news biswas bi nokore ami. Ami toh khali good news minded ase. Good news nohole moi ke nokobi. Ami la team khan ke bi ami etu koi, khali moi ke good news he kobi. Hallelujah. Good news thakile good lage, bad news huni thakile bad lage bole ase. Amen. Hallelujah. Khushi ase na apna? Olop toh smile kuribi kom se kom, Isor la ghor te ahise. Smile kuribi, nohole ghumabi, eku nohoi. Ghumabi aram. Prithibi te manu ghumabole napare toh. Rat bhor manu ghumabo napare, ekta kiba hoile suku, ekta kiba hoile bhoi. To church te he ghumabo to manu khan. Shanti kote ase? Ha? Isor laga atma kote ase? Church te ase, to ghumabi, eku nohoi. Aram para ghumabi ate. Parise koile mane. Hallelujah. Aji moi bishi lamba lobole nohoi. Hoile bi moi apuni khan ke moi la message to hoile Emmanuel laga kotha kobole mon ase. Emmanuel laga kotha kobole mon ase. Ki laga? Emmanuel laga kotha kobole ase. Hallelujah. Ami El laga kotha to bishi bhal lage de. El mane Isor ke El koi to, God. Hallelujah. Itu Isaiah 7:14 te enika koi kena ase. Isaiah 7:14 te enika koi kena ase. Itu Isor laga kotha koi kena ase. Yate koi ase, Isor Malik tar nijor pra apuni khan ke ekta sign dibo koise. Sob manu kobo sign. Ekta sign dibo, ekta marking hobo. Aro itu sign to ki ase? Sabi dei koi ase. Sai kena bhal para bujibi koi ase. Behold. Itu virgin maiki para conceive kuribo koi ase. Ki conceive kuribo? Chokra conceive kuribo koi ase to. Aro ta laga naam to hoile Emmanuel rakhibo koi ase. Hallelujah. Sob manu kobo to Emmanuel. Aro kobo to Emmanuel. Sabi Emmanuel laga matlab to ki ase koile mane, Emmanuel laga matlab to God among us koi kena ase. Or God with us, eneka bi koi. Hoile bi itu laga deeper meaning sabo koile mane, Emmanuel to hoile im koa to in koi ase. In, manu means man, aro El mane God koi ase to. So in man God, which means God in man koi kena ase. So Emmanuel laga matlab ki ase koile mane, Isor manu laga bhitor te thaka to. Old Testament te apuni scriptures bishi dikhibo ki Isor apuni la bhitor te dwell kuribole mon ja to hoile poila para. Paul para ahi kena koi ase, "Don't you know that your body," najane neki apuni laga gao to hoile, apuni najane neki apuni laga gao to hoile, moi laga gao to ki ase? Apuni laga gao to hoile temple of the Holy Spirit ase, ki Isor laga atma, Holy Spirit, pobitro atma, apuni laga gao bhitor te thake. Najane neki koi ase to. Wow, hallelujah. Moi jani ase apni khan jump maribole ase, namaribi, namaribi, tat thaki. Namaribi de. Olop rukibi. Hallelujah. Ne, nauthai na, bitor te jui, itu bhabna kuri kena. Isor laga kotha to sabi na, ami khan jita loge para, yate para lobole najane, hosa nohoi to. Kini mite atma laga bostu to hoile atma para he discern kore ko ase to. Yate para kuribole napare to. Itu karne good news kiman bi yate kobi na, manu jump namare to. Kile manu excite nohoi na, kile manu khan wow kobole napare na. Ki nimite koile mane atma laga bostu to atma para he. Sabi, Isor laga kotha to ekta bostu ase, juntu biswasi manu khan hosa ase de itu to koina lobole. Itu he ase, shadi noha maiki, virgin maiki, tai he bacha to hoile conceive kuribo koa ase, bukibo koa ase. Hallelujah. Amen. Sabi, ami khan biswasi khan nimite sob para dangor, sob para dangor subut to ki ase? Sob para dangor subut to Isor para koi ase, virgin birth to ase koi ase na. Itu karne manu khan sabi na, virgin birth to hoile na, itu ke ulta pulta kuribole besi bisare to. Hallelujah. Ene bi prithibi te to sabi na, ita ami khan Christmas to hoile iman celebrate kuri ase. Hoile bi manu khan la dimag cholai kena sabi, Christmas laga jaga te Xmas banai dise. Aro biswasi manu khan bi iman khushi para to hoile, "We wish you a merry Xmas." X to hoile na computer laga language te delete kura to ase. X mane hatai dia to hoile, delete, phelai dia to hoile. So, kunba jaga te manu khan, tahan para, "Itu to hoile general holiday na rakhibo to. Kile Krista laga naam te holiday hobo?" koi ase. So, Krista laga naam te celebration kile hobo holidays to hoile? Nohobo eneka, nohobo, nohobo. Halla golla bisi ulaise. To manu khan kunba dimag cholai kena, "Acha, thik ase. Tate bi khushi kuri dibo, yate bi khushi kuri dibo." So, Christ laga jaga te hatai kena X lagai dibo. Mane Christ nai. Itu nimite prithibi te sabi na, celebration ase, hoilebi Krista nai. Apuni laga ghor te Krista ase na nai? Apuni laga life te Krista ase na nai? Apuni laga celebration te Krista ase na nai? Nai koile mane apuni ki celebrate kuri ase? Hallelujah. Amen. Ami khan celebrate kura to Krista ke kuri ase. Amen. So yate koi kena ase sabi, sign to hoile virgin birth hobo, chokra ekta pabo. Amen. Chokra ke conceive kuribo, aro ta laga naam to hoile ki matibo? Emmanuel matibo koise. Emmanuel mane Isor manu bitor te. Sabi, Christmas to hoile Krista Isor laga jonom din ase. Christmas to hoile ki ase? Isor itu prithibi te jonom hua to. Amen. Isor kineka para jonom hoise? Manu laga bitor para he ahise tai. Ami hodai bhabi thake na, apuni khan eneka bhabe na nabhabe? Isor to hoile iman mahan ase. Isor to iman mahan ase. Kile tai manu laga through para jonom hoi kena ahibo lage na tai? Krista itu prithibi te kile ahise? Manu khan kobo, Krista itu prithibi te aha to mohan laga pap to hoile, pap laga dam chukabole ahise. Ami khan nimite moribole ahise. Itu khan sob thik kotha ase. Thik kotha ase itu khan. Hoile bi Isor to Isor ase to. Isor to Isor ase, tai kile manu nisna iman dukh pai na jonom hobo lage na tai? Tate heaven para ekta dialogue mari dibi na, hoise to. Hoise na hoa nai? Hoise, Isor kuribole napara eku bi nai, sob pare. To kile eneka kora nai na Isor? Sabi, bishi manu Isor ke nabuje to. Isor ke bishi manu nabuje. Isor to Isor ase, hoile bi Isor kineka ase, mohan laga Isor? Mohan laga Isor to kineka ase koile mane, Isaiah para koi ase, mohan laga Isor to hoile, "Holy is the Lord" koi ase. Mohan laga Isor to pavitra ase koi ase to. Holy, sob manu kobo to holy. Isor to holy ase koi ase to. Isor laga holiness nimite, Isor laga holiness nimite ami khan Christmas to ase to. Itu mane ki? Itu mane enika ase. Isor to holy mane pure, sapa, milawat nai, letra nai de. Letra letri nai. Sapha ase Isor to, pure ase, faithful ase. Ta laga motive to hoile ki ase, itu he ase. Bas, Isor ki koise, itu he ase. Nai aru dusra. Luka churi nai Isor logote. Itu karne Isor ke holy koi to. Hallelujah. Amen. Sabi, Isor to hoile tai laga nijor, Isor tai nijor laga kotha to hoile ketia bi tai violate nokore to. Isor ke etu bujibi apni. Isor tai ji koise, Isor holy ase. Tai ji koise, bas, itu he ase. Buja, buja nai? Integrity koa to hoile Isor ase to, bhitor kobi, bahar kobi, sob itu he ase. Isor koise koile mane bas, itu he ase. Letra setra eku nai, leng pheng eku nai, henki penki itu eku nai to. Itu karne Isor to hoile holy koi to. Pavitra, sapha, luka luki nai. Hallelujah. To Isor to hoile, sabi tai, Isor kiman mahan ase. Isor ta laga kotha soman he mahan ase to. Isor kiman sovereign ase. Ta laga kotha soman he ase. Isor laga limitation ki ase? Ta laga kotha he ase. Itu olop ghusibo dibi bhitor te. Isor laga limitation to ki ase? Ta laga kotha. Isor ta laga kotha ke ketia bi nabhangabo tai. Itu para Jisu para hodai itu koi thake to, "Heaven and earth will pass away, but my word never pass." Koise, koise. Sob manu kobo to koise, koise. Hallelujah. Amen. Itu karne Saitan to bhabise to, Isor to hoile tai ki koise, bas itu te stick kuribole ase, tai charibole nohoi. Itu karne moi dhuri dise bhabi ase Isor ke. Sabi, Isor para jita manu ke banaise na, itu moi koa age te apuni khan ke age para moi bujai dibo. Kotha to eneka ase, story to hoile. Saitan Isor ke jani ase, tai laga kotha te he tai thakibole ase. Isor laga kotha to he limitation ase. Tai ji koise bas exactly itu te he jabole ase. Olop bi iphale najabo, olop bi iphale najabo, phasise tai. To Saitan to bhabise Isor to ta laga kotha para phasise. Yani ki Saitan bhabi ase Isor ke ta laga kotha para tai phasai dise. Aro Saitan para, Saitan jun illegal ase, tai bhabi ase Isor ke tai illegal banai dise. Saitan eneka bhabna kurise to. Sabi, Genesis chapter 1, verse number 26 te eneka koi kena ase. Genesis 1:26 te Isor para koise, "Let us make man." Ami khan manu banabo, manu mane manushya banabo, na? Aro moikhan laga image te banabo, moikhan laga likeness te banabo. So, Isor para manu ke bana to kineka banaise? Isor laga image. Sob manu ke Isor laga image. So, Isor para manu ke bana to kineka banaise? Isor laga image. Itu Isor laga image. Image para he manu imagine ulai to. So, manu ke Isor para bana to hoile, manu bi Isor nisna imagine kuribole para hisab te bana ase to, initially. Aru Isor laga likeness te bana ase. Like. So, Isor nisna imagine kuribo pare. Ha? Aru Isor laga likeness te, like God kuribo pare ase tai. Hallelujah. Eneka banaise to fall, Adam nagira age te. To Adam para bhabna, manushya para bhabna kora sabi to Isor kineka imagine kuribo pare, Isor kineka creative ase, Isor kineka idea ulabo pare. Eneka te bana ase to. Isor laga rup te, Isor laga bhabna te. Enekai bana ase to. Aru yate koi ase, itu piche te, "And let them have," let them, underline kuribi itu. Let them. Sob manu kobo to let them. Let them. Let them mane? Takhan ke he. Sabi, Isor ta laga kotha koise koise tai back nokore tai. Isor para koise, "Moikhan laga rup te banabo, moikhan laga chal chalan te banabo, aro tai khan ke he." Tai khan ke, let them, let him bi koa nai. Tai ke bi koa nai. Tai khan mane human race ke koi kena ase, pura manushya ke koi kena ase. Tate he phasise to Isor. phasise Isor tate. Moi hodai bhabi thake, "Aya Baba, apuni itu jaga te let them nokoi kena let us koile ekdom bhal asile." Hoi na nohoi? Isor pra manu ke moikhan nisna banai dibo, moikhan laga likeness aru image te banabo, aru let us, let us, moikhan pra he raj kuribo koile to hoise to, problem e nai. Hoi na nohoi? Hoile bi Isor pra ki koise? Let them. Tai khan ke. Sabi, Isor to tai laga kotha kitia bi nabhangabo tai. Isor laga limitation to tai laga kotha he ase to. Tai laga kotha pra he limit kuri dise to. Let them, that means tai khan he hobo to etu. Let them ki koise? Let them have dominion. Isor pra koise, manu khan ke he raj kuribi itu prithibi ke. Hawa, pani, mati, sob manu para he raj kuribi koise. Isor tai laga, jodi manu raj kora te Isor ahi kena interfere hodai kuri ase koile to Isor tai laga kotha rakha nai to. Hoi na nohoi? Bujibo pari ase na para nai? Let them. Tate para he phasise to. Tate para he moikhan buji ase, prarthana laga joruri kile hoi na prithibi te. Isor sob jani ase, apuni namanga age te tai sob jani ase, to kile prarthana kuribo na? Hoile bi let them koise tai. Ami khan jitia Isor ke, ami khan he raj kuri ase to. Sabi itu church te yate pulpit te kun kotha kobo, khushi khushi ahi kena manu pulpit te khara hobo napare. Moikhan he decide kore yate. Hoi na nohoi? Buji ase na buja nai? Amen. Itu nisna prithibi te bi saise koile manu para he raj kuribole dise to. Aro Isor para sabi manu ke raj kuribole bana to kenika banaise? Isor para manu ke mati para tai laga gao to ulaise to. Body, sob manu kobo to body. So manu to hoile atma ase, itu atma to hoile body te hali dise. So atma to hoile body te thaki kena he yate raj kora to hoile legal ase to. Itu prithibi te body nathaki kena raj kuribo koile to, rule kuribo koile illegal ase to. Hallelujah. Bujibo pari ase na? Amen. So, manushya ke body te hali dise. Body te hali kena Isor para koise, "Tumi raj kuribi tumi khan e." Isor tai nije nije tai ke, tai itu prithibi para bahar te thaki jaise. Saitan itu jani ase to. Ahi kena tai ki kurise, maiki ke tai tempt kurise. Tempt kuri kena giraise to. Hoile bi kotha to eneka ase. Isor para manu ke banaise, manu ke bana time te first manu, sob manu ke first manu. First manu ke jita banaise, first manu ke Isor para hukum dise to, kanun ekta dise, law ekta dise. Itu law to ki ase koile mane manu ke koise, "Sabi, tumi sob bostu to kuribo pare de. Itu prithibi te ki ki bi ase, hawa te, pani te, mati te, sob tumi laga ase. Khushi. Hoile bi ekta bostu, sob manu ke ekta bostu. Ekta bostu he nokuribi. Itu ghas, tree of the knowledge of good and evil, itu para nakhabi de," koise. Juntu din apuni khabo, apuni itu din te moribo koise. Sob manu kobo death. Apuni moribo koise. Hallelujah. Amen. Kun ke koise? Jun logote body ase, itu ke koise to. Body thaka atma ke koise, tumi itu kha din te, itu ekta ghas para kha din te tumi moribo de koise to. Sabi, Isor tai laga kotha nabhangai to. Koise, koise. Koise, koise. Adam para ki kurise? Takhan para Isor ke disobey kurise to. Maiki ke jukai dise, maiki khai dise. Maiki khai kena mota ke bi khilai dise. Aru ki hoise? Loge loge to mora nai to takhan. Almost 1000 years namori na thakise. Hoile bi ki hoise koile mane, eneka ase. Jitia takhan Isor laga kotha mana nai aru etu khaise, takhan la bitor te death to ahi jaise. Isor laga atma para takhan alag hoi jaise. Etu hoa nimite he ki hoise koile mane, atma te manu mora para he manu khan gao te bi moribole shuru hoi ase. Hallelujah. Itu karne aji prithibi te sabi, manu kile more, kile bimar, kile bia, ha, kile garibi, sob to hoile moria para ahi ase. Isor para age para koise, tumi itu kurise koile moribo de. Kun moribo? Manu moribo koise. Manu ke koise to, tumi moribo. Death penalty thakise to. Isor laga kotha mana nai to tai. Adam para Isor laga kotha mana nai. Aru Isor para to koise moribole ase. To death to hoile ahi jaise to. Manu to moribo lage to. Hallelujah. Amen. Manu to moribole lage. Itu karne ki hoise koile mane Saitan laga bhabna te tai bhabise, acha, Isor to tala kotha bhangabole na pare. Aru raj kuribo nimite to hoile tai gao thaka manu ke dise. Aru Saitan bi sabi gao nathaki kena ahibo napare tai. Negotiation nachole to gao nathaki kena. Itu karne tai bi kotha koi, koi, koi kena bishi logote kotha koise bola moi bhabna te. Last te Mister Snake logote jai, sap logote. Sap ke morom bola. Negotiate kuri kena sap para bi acha ekbar te di dise tala gao. Sap laga gao loi kena ahi kena maiki logote kotha koise tai. Itu karne Isor to hoile snake ke koise to, tumi illegal kam kurise de. Itu karne tumi itya para tumi laga pet para birabo koise to. That means tate para buji ase snake bi poila pet para na birai, theng para birai na. Snake laga saise koile to back side te theng duita ase koi to. Sabi to dhurise koile mane next time. Hallelujah. Amen. So tate para Isor para snake ke curse kuri dise. Hoile bi Isor para itu time te tai good news to preach kuri dise to. Isor para Saitan ke paraphrase kuri ase ami. Saitan tahan kotha koa time te, Saitan to na phutani para pai jaise itya to. Isor bahar, Saitan bitor. Chabi to tala hat te ase. Itu prithibi laga raja hoi jaise tai. Isor para Saitan ke tu koise, sabi, tumi juntu maiki ke cholaise na, itu same maiki ami cholabo. Saitan bhabi ase, kinika cholabo? Same maiki ke ami cholabo, tai laga para vision ulabo. Saitan para hasi ase. Kinika para vision ulabo? Sob pap he hobole ase. Ami itu biswas kura ase, jita Isor para maiki ke banai thakise na, Isor to Christmas din he bhabi ase to. Long time ago in Bethlehem. Saitan itu na buje to. Ki nimite maiki laga to hoile bacha boka time te khali ta laga womb to he cholai to. Ta laga khun to na cholai to. Ta laga DNA to hoile sob baba para he ahe to. Hallelujah. Itu to Isor laga miracle ase to, itya loge bi eneka ase to. Maiki laga khali womb he ase to. Saitan itu bujibole na pare to. Saitan nisna illiterate manu moi life te dekha nai de. Hosa ase to, Isor laga mind para saise koile Saitan kiman bi okra ase na. Aro he is a master ase to. Saitan to ki laga master ase koile miscalculate kora laga na, ulta pulta calculate. 2 plus 2 kiman ase? Itu korise koile 2 plus 2 4 jaga te bi tai jani jani na ulta kore na. Aro bhabi sabi na, Saitan to hoile tai eternity, tai atma laga ase, hoile bi tai time bhitor te. So atma aro time te eneka eneka sath te confuse hoi jai tai. Calculate koribole najana hoi jai. Isor para taike direct koise, sabi, juntu maiki cholaise, ami itu cholabole ase. Saitan bhabi ase, "Eh, wrong answer." Aro Jisu, Baba para koise, Isor para koise Saitan ke, sabi, itu maiki laga tate para vision to ulabo. Maiki laga bhitor para he ulabo, ulai kena tumi laga yate he lat maribo de koise to. Bhabi sabi to hajar sal age para Isor para koi dise. Koise, koise. Isor to ta laga kotha to bhangabole nohoi to. Isor ji koise hobole ase. Saitan bi jani ase, hoile bi to kinika hobo itu bujibole napare tai. First of all, maiki para kinika bacha pabo? Maiki laga vision he nathake, mota laga thake vision to. Maiki laga vision kot para aise? Itu bujibole napare. Nervous hoi jaise tai tate para. Aro itu jaga te maribo koise. To Saitan to khali yate protect kuri kena biraile hoise to. Itu karne he Saitan to maiki manu ke bhal napai de sabi. Saitan bhal napai to maiki manu. Every religion te sabi to apni maiki khan ke hisab nai to. Maiki khan ke hisab te nai to. Khali Jisu Krista aha pachote he maiki khan equal rights pa to le na, freedom pa to le. Jisu Krista aha paise te itu change kurise to maiki khan. Itu para Christmas din te maiki khan ekdom mon di kena kam kuribo lage apni. Gana bi maiki khane bisi kuribo lage. Mekhla sekhla tight kuri na, we wish you. Hallelujah. Itu karne sabane ajikali time te maiki khan laga womb to kiman letera kuribole bisare. Kile kini tate para ulabole ase jani ase to. Itu jaga ke mare to. Hallelujah. Ami khan Isor kiman bhal ase na. Amen. Isor para Saitan ke time dise to. Sabi, maiki laga vision, tumi laga matha te ahi kena kick maribo. Sai thakibi. Aro tumi moi ke aji illegal banai kena rakhise bhabi ase na Saitan? Ami illegal way para nahibo kitia bi. Ami legal way para ahibole ase. Ami wall par kurina nahibo de, dorja khuli kena ahibole ase. Hallelujah. Proper way para ahibo, legal. Legally ahibole ase. 1000 sal tok Saitan to sabi na ba. Jisu jonom hua din te Saitan khan to sob to palace te thakise to. Kini hoite tahan bhabana to hoile palace para ahibole ase raja to na nohoi. King kinika ahibo? Sob manu bi jani ase, prime minister yate ahibole ase bole ami khan bi idea ase to enika enika para ahibo. Manan laga bathroom piche para ahibo, enika to kun bi nabhabibo. Tate murgi ghor para olabo, kun bi nabhabibo de etu to. Idea ekta thake to. To Saitan khan bi to idea kona sabi na sob king laga palace te rukhi thakise, Jisu to iphale para ahi jaise. Saitan laga calculation kiman miss kuri thake tai. Aru bi ekta miss kuribole ase, dangor wala sabi. Iphale samne, iphale para trumpet maribole ase. Hallelujah. Amen. Praise God. So, itu Luke chapter 2 te saise koile mane, itu angels khan para announce kurise. Angels khan para announce kora time te angels para tahan ke koi ase, ula time te shepherd, guru, etu kiba saguli khan sa manu khan chokra khan thakise. Bhabi sabi to supernatural. Kiba supernatural kiba hoi ase. Ene boha to suddenly angel ke dikhai ase. Wow, kinika hobo na bhabi sabi to. Apuni ene bohi ase, suddenly angels ula to kinika hobo apuni khan? Bhoi to lagibole ase to. Takhan bi enekai lagise. Itu para angels khan para first to ki koi ase? "Do not be afraid," koi ase. Bhoi na kuribi koi ase to. Hoile bi sabi de koi ase. Itu apuni khan ke ami ki ani ase? Khush khabari, good news ani ase koi ase. Good tidings mane good news. Sob manu kobo good news. Sob manu kobo good news. Wow, itu sabi good news kowa to hoile Isor laga good news to hoile na supernatural ase. Supernatural news ase de itu. Heaven laga news ase. Sabi, good news jite bi apuni hune na, apuni laga life bhitor te ekta change aha nai koile mane apuni good news huna nai de. Aji sabi, body of Christ, church ekta kowa to hoile good news prochar kora jaga hobo lage. So angel para good news prochar kuri ase sabi. Itu good news te ki koi ase? Tai para koi ase, good news ki laga ase? Of great joy koi kena ase. Great joy. Kun nimite? Khali apuni nimite? Khali ekjon nimite? Nai, nai. Kun nimite? To all men koi kena ase. Sob manu nimite. Muslim manu hobo pare, Hindu manu hobo pare, papi manu hobo pare, bura manu hobo pare, mota manu hobo pare, maiki manu hobo pare. Apuni manu hoi na nohoi? Jail te thaka manu hobo pare, ha? Church te thaka manu hobo pare. Apuni manu hoi na nohoi? Hoi koile mane itu good news apuni nimite ase. Hallelujah. Itu good news, ki laga good news ase? Yate koa ase great joy laga good news ase koa ase. Itu mane ki? Sabi, joy koa to hoile na Isor laga hokti koa ase to. Isor laga takot. Sob manu kobo de Isor laga takot. Itu good news to apuni loise koile mane itu takot, Isor laga takot apuni laga bhitor te ahi jabo. Itu takot para bimari sob hati jabo. Ami khan logot kile corona khilibole napare? Isor laga takot ase to moikhan logot. Cancer moikhan laga gao te kile nai? Isor laga takot ase to. Saitan kile moikhan laga ghor te kam kuribole napare? Isor laga takot ase to. Ami khan laga takot para Saitan ke kot paribo? Naparibo. Hallelujah. Ami khan laga takot para Saitan ke paribole nohoi to, Isor laga takot para. Aru Saitan to bhabi thake to, "He, thakibi, Isor laga takot para iman phutani dekhai ase na, ekdin Isor tumi para olop dur jabo ni tante sabo." Hoile bi Isor laga kotha to bhangabole napare de Isor. Isor para ki koise? "I will never leave you. I will never forsake you," koi kena ase. Ami laga Isor to moi ke kitia bi chari kena naja de, hodai eki logote thaki na for eternity, eki logote thakibole ase Isor moi jon. Ekta hoi kena ase de. Hallelujah. Itu karne itu bujise koile to Saitan ke sai kena nge, nge, nge. Ekdom moja lage Saitan ke jukabole, dibi de ki dibole ase sabo. Kini mete heaven te jai kena to eku power to sabole paribole bi nohoi to. Heaven te to kam nai, power to tate ase Baba, tate ase Jisu, angels khan tate ase, eku nai khelibole, mojai na hobo tate. Yate he ase, olop khelibo gole ahibi. Hallelujah. Kun demons ahibo, ahibi. Tumi khan nijor naam te ahi ase, ami khan Jisu Krista naam he cholabo. Ekta he ase moikhan logote. Hallelujah. Amen. So, Jisu Krista yate koi ase sabi, sob manu nimite ase. Aji itu din te Jerusalem te, city of David te, ekta Savior, Savior mane Jisu, Jisu mane bacha manu to hoile, manu ke bacha manu to hoile jonom hoise de, etu koi ase. Kun ase? Tai to hoile Christ, Krista, the Lord koi ase. The same word, Raja koi ase. Aji laga din te raja to, pirthibi laga raja to hoile, whole pirthibi bachai dia wala raja to hoile jonom hoise de. Hallelujah. Etu koa loge loge angels khan halla kurise, koise to, "Glory to God in the highest." Koi halla kora to hoile, wow. Angels khan kiman excitement te ahise na. Amen. Hoile bi angels khan bishi buja nai to etu kinika hobole ase. Angels khan bi limitation ase to. Ami khan to kiman revelation ase na. Etu nabhabibi angels khan etu para bishi jani ase nabhabibi. It's a mystery. Hallelujah. Amen. So Jisu Krista kile jonom hoise? Jisu Krista kun ase? Isor ase to. Isor ase. Isor kile manu hoi kena etu pirthibi te ahibo laga hoise na? Kinimite Isor tai nije laga kotha nimite hoise na. Ki kotha? Tai para koise to, kun din etu khabo? Manu, etu manu ke koi ase. Manu, hunibi de, manu. Kun din etu khabo? Etu din tumi moribo koise to. Death penalty di kena thakise to. So, manu se to jaise, jaise. Bachai dibole rasta nai. Hallelujah. Etu karne he Isor para miracle, supernatural ekta kam kurise tai. Ki kurise koile mane sabi. Maiki laga to hoile khali womb he loise, hoile tate body to kot para anibo na? Sabi na? Etu bacha laga body to lage to. Etu body laga bhitor te he atma to ahibo to. Na nohoi? Body with atma. Atma in body. Buji ase, buja nai? Manu to kun ase? Manu to hoile atma ase. Etu gao bhitor te ase to. To Mary logote jita angel to ahise, Mary to hoile bhoi lagi kena ase to. Angel para koise, "Chinta nokoribi. Khali apuni laga womb he lage, khali acha he kobi." Ha? Amen. Sabi, Psalms te bi likhi kena ase 40, aro Hebrews te bi likhi kena ase. Isor laga kotha te koi kena ase to. "A body that you have prepared for me," koi kena ase to. Body Isor para he prepare kurise koise to. So, maiki laga bhitor te bi body bi Isor para he prepare kurise to. Sabi, Adam laga body to kot para ahise? Mati para ahise to. Mati para he body banai dise to. Hoile bi second Adam aha to, final Adam laga body to mati para ula nai to. Heaven para anise. Hallelujah! Wow, hallelujah! Supernatural body form kuri dise. Itu body laga bhitor te he Krista to. Amen. Hallelujah. Itu body para saise koile to hoile 100% man. Ula time te 100% man ulaise to. Jisu Christ 100% man, hoile pap nai tate. 100% man. Etu man laga bhitor te Krista ase. 100% God. So God in man. Etu prithibi te birabole shuru hoi jai ase. Hallelujah. God in man. Etu para manu to adhikar to hoile manu with body dise to. Jun manu logote body ase, tai he adhikar ase. To Jisu Krista etiya aha time te body thaki kena ahise to. Pap na thaka la body. Manu ase tai, man. The Son of Man. Nije ke Son of Man koi to tai. Etu prithibi te etu para tai laga adhikar to cholabole shuru hoi jaise. Saitan logote etiya bi body nai. Etu nadibi Saitan ke apuna body. Saitan la bhabna yate na anibi. Saitan la kotha yate na anibi. Khali Isor la kothai rakhi thakibi. Hallelujah. Amen. Jisu Krista birabole shuru hoi jaise, sabi na. Tai laga naam to Bible te koi kena ase to. Wonderful Counselor koi kena ase. The Everlasting Father. Wow, wonderful, wonderful. Tai ki ki bi kore, manu wonder kuribole shuru hoi jai. Saitan in the first time tai laga whole life te Saitan bujibole na pare. Are etu kinika ase? Saile to manu, hoile bi Isor, are Isor ase na manu ase? Manu ase na Isor ase? Ketiaba Isor nisna lage, ketiaba manu nisna lage. Bujibole na pare Saitan. It's called Emmanuel. In man God, God inside man. Hallelujah. God inside man. First time Isor sabi to tai nije ke limit kuri dise to moikhan nimite. Ami Emmanuel laga bhabise koile to suku pani ulai jai ho. Isor moi ke iman morom kora to hoile na, ekta bostu to sabi to Isor manu laga gao banai kena tate he tai trapped hoi jaise to for eternity. Ha? For eternity. Heaven te ita bi gao to hoile manu laga gao loi kena Jisu Krista ase to. Heaven te ita bi manu laga gao loi kena sabi, ami khan ke represent kura ase tai. Bujibo pare na pare? Ami nimite sabi to Isor, moikhan nimite, manushya nimite kiman morom ase, tai nije human body te tai trapped hoi jaise itya loge. For eternity enika jabole ase to. Itu scar khan, itu mark khan sob thakibole ase eternity tok, enika he jabole ase. Wow, praise God. Hallelujah. Isor kiman ami khan ke morom kore na. Hallelujah. Itu human laga gao to loi kena tai, itu bhitor te Isor thaka to hoile, itu para ahi kena tai manu moribo lage koise, cross te tai manu hoi kena morise. Cross te tai manu hoi kena morise. Apuni laga jaga te, moi laga jaga te, prithibi laga jaga te saja tai he di dise ta. Hoile bi khush khabri tu etu ase. Tai mori kena uthise. Tai mori kena uthise. Hallelujah. Amen. Aru etu same life to Jisu Krista para moikhan ke offer kuri ase. Amen. Isor apuni laga bhitor te itya bi thakibole mon ase. Itu mystery ase to. Colossians 2 te likhi kena ase enika. Colossians 2 te likhi kena ase, itu mystery. Sob manu kote mystery. Achanak bostu, sabi to creation of the world time para itu hua to hoile, bujibole napara bostu to hoile, ami khan ke reveal kuri dise koise to. Itu mystery to ki ase? The mystery is God in you. Christ in you. Krista kun ase? Krista kun ase? Krista kun ase? Manu khan itya bi nabuji to Krista kun ase. Thomas ke hudibo to tai first biswas bi nalage tai. Disciples khan kile iman biswas kora nai na? Jisu Krista logote birai birai kena bi tai mori kena 3 din piche te uthibo. Tai Isor ase. Kile biswas kuribole napare na? Ami bhabana te ki nimite koile, takhan khali tai ke mongso te dikhi ase na. Iman manu ase na, iman so human, so human, ki ta laga breath bi gundai ase, ta laga armpits gundai ase, posina ulai ase. Iman human ase, kinika tai Isor hobo pare na? Biswas kuribole para nai to. Itu para Jisu Krista mori kena utha time te bi takhan kun bi biswas kora nai to. Kun bi kora nai to. Aru last tok bi Thomas para biswas kora nai to. Hoile bi Thomas ke last te Jisu para ahi kena, "Thomas, ahibi to. Tumi koise na yate chubo, chubi. Yate hat ghusabo koise na, ghusabi. Chenda to sabo na hat te, sabi." Thomas para ki koise? Thomas para koa, "My Lord, my God," koise na. Thomas la declaration last te. Isor kobole shuru hoi jaise tai. Hallelujah. Kile Thomas para eneka koise na? Kinme tai revelation pai jaise. Krista kun ase? Krista ekta Isor ase. Krista ekta Isor ase. Hallelujah. Amen. So mystery to ki ase? Colossians chapter 2 te etu likhi na ase. Mystery to hoile Christ in you koi kena ase to. Christ in you, the hope of glory. Aji bi etu ase, Krista to hoile apuni laga bhitor te dwell kuribole mon ase, apuna bhitor te thakibo mon ase. Etu para Bible te koi kena ase, the 2 Corinthians 5:17. If any man, what kind of man? If any man, bimari manu hobi, goribi manu hobi, bimari manu, goribi manu, papi manu, bhal manu, any man be in Christ, tai notun creation hoi jabo goi ase to. Etu new creation to kun ase na? God in man. Hallelujah. Etu new creation to kun ase na? Etu new creation la bhitor te Krista thaka to ase na? Krista kote ase? Krista kote ase? Krista heaven te ase, hoi, hoile bi apuna bhitor te ase. Mystery ase de etu. Wonderful ase de etu. Hallelujah. Amen. Praise God. Etu nimite Isor para Christ laga birth to hoile necessary banai dise. Etu para he Jisu Krista de etu prithibi te jonom hoise. Ki manu khan Isor para alag hobole kam nai. Manu khan Isor logote aru bi poila te kineka join hoise, etu para bi bhal hobo. Hallelujah. Old Testament, poila Jisu laga age te to hoile Adam te manu khan thakisile. Aru Adam te thaka khan to hoile mati laga gao te. Hoile bi Krista te bhabi sabi to Krista laga body to hoile supernatural, heaven laga body to ase. Amen. So Merry Christmas. Merry Christmas. Hallelujah. Etu karne gana bi ekta ase na, "Man will live forevermore because of Christmas Day." Hallelujah. God bless you. Aji yate moi bon kuribo. Jodi online te kunba sai ase, aru sai thaka manu khan, aru yate aha manu khan, sabi sob para joruri bostu tu etu ase de. Ki Krista apuni la bhitor te aha to hoile. Real Christmas to ki ase? Real Christmas to hoile 2000 sal Jisu Krista jonom hua to etu ekla nohoi to. Asol Christmas to ki ase koile mane Krista jite apuni la bhitor te apuni receive kore. Hallelujah. Apuni new creation in Christ hua to hoile. Real celebration to etu ase to Krista apuni laga bhitor te, apuni laga heart te raj kuri kena malik hoi ja to etu he sob para dangor ase. Hallelujah. Etu karne ami khan sob khara kuribo. Khara hoi kena online sa khan apuni khan jodi kitia bi Jisu Krista ke apuni laga malik aru Isor receive kora nai koile aji etu prarthana apuni khan kuribo pare. Kun kun ase koile bi etu kuribo pare. Jisu Krista jite apuni laga life te malik hoi jai. Bimari kobi, Saitan laga kam kobi, mon dukh khan kobi, sob hatibo lage. Hatibo lage. Etu karne etu prarthana apuni khan mon para banai na kuribi, kobi, Baba Isor, apuni ke dhanyabad di ase. Apuni laga ekta chokra, Jisu Krista, cross te morise. Ami laga pap nimite, dunia laga pap nimite. Aru ami biswas kuri ase, 3 din pachote tai ke moria para uthai dise. Etu ami biswas kuri kena ami koi ase, Jisu Krista, apuni he moi laga malik, apuni moi laga Isor, ami laga mon bhitor te ahi jabi, apuni la jaga loi lobi. Etiya ami biswas kuri ase, Isor moi laga Baba hoise, Jisu moi laga malik hoise, ami notun manu hoise, Jisu Krista te. Amen. Etu prarthana kurise koile mane apuni khan born again hoise, ami khan laga team khan ke contact kuribi, takhan apuni khan logote kotha kol bishi khushi hobo. Merry Christmas and God bless you. Thank you.